Gledate jutarnji program na vašem studiju B. Beogradski dragulj je u mojim rukama i odmah kraj nas, a tu je i do mene dama koja je u Beogradu rođena 61. u Kosovskoj ulici, u, kako mi to sada novomodernim govorom kažemo, backstage-u Skupštine, i sa te pozicije ste zavoleli Beograd. Neda Kovačević, spisateljica. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala vam što ste ovde. Hvala i vama što ste me pozvali. Pre svega hvala na tome što predstavljate onu vrstu neporaženih, radoznalih, svevremenih ljudi, renesansnih, shvatanja života, interesovanja, i što nam prošlost činite izvesnijom od budućnosti, a do skora pre čitanja ove knjige nismo imali takav utisak. Pa eto, ja volim istoriju Beograda. Počela sam da fotografišem Beograd, pa sam onda videla da imam puno fotografija spomenika i onda sam rešila da popišem sve spomenike u gradu. 30.000 fotografija je napravljeno vašom rukom. Jeste. I fotografije 437 beogradskih spomenika su u knjizi broj 1, Beogradski spomenarnik. Inače sam do sada 1735 spomenika i ostalih skulptura ja popisala i fotografisala na teritoriji grada Beograda za ovih 6 godina. Prošli ste kraj dva, to je izvesno. Sa koje god da ste strane prilazili Beograđanki, prošli ste pored dvojice velikana naše kuće, da ste dolazili sa zapadne strane, prošli biste kraj Đoke Vještice, a sa one pred predvorjem Beograđanke, Duška Radović bi vas pozdravio, a tu je i Đorđe Stanović, zaboravih trećeg. Jeste, ispred Elektrodistribucije. Tako je. Koliko spomenika imamo? I 437 je broj. Ja sam izdvojila u ovoj prvoj knjizi, znači ja sam taj ogromni materijal podelila, evo za sada, u 2 knjige. U prvoj sam izdvojila ličnosti u beogradskim spomenicima, znači to je 437 spomenika ličnostima. U drugoj knjizi su ostali spomenici i druge skulpture, odvojila sam 555. 345 ljudi u našoj istoriji zaslužuje u ovom momentu, dakle u 11. danu marta, da ima spomenik. Tako je bilo sa majom mesecem prošle godine, znači to je ta cifra. Naravno, pojavili su se još i drugi, ali prosto je stalo u ovu knjigu toliko. Odlučila sam da, znači to je manje ljudi zato što neki imaju po više spomenika. Koliko ljudi je za života dobilo spomenik ili podatak o tome da će biti svedočanstvo o njihovom postojanju? Za života? Evo sad ja napamet ovako ne mogu da se setim za života, da li je... Čini mi se da primjer iz vaše knjige ukazuje na to da je jedna... Ko hoće da pročita u knjizi, evo ja se sama ne sjećam se podatak. Dok ne dođete do podatka, možda ja vladam njime, je li jedna školarka u Novobeogradskoj školi po čijem liku je rađena statua u predvorju? Gospođa Dubravka Jovanović, Bicem, je u stvari ušla i u knjigu prvu i u knjigu drugu. Prosto zato kad sam ja išla, to je škola Ratko Mitrović na Novom Beogradu, ja sam zatekla figuru devojčice sa knjigom. I prvo nisam znala o kome se radi i onda sam se raspitala, Dubravka Jovanović, i posle, kada je o ovim mojim knjigama već bilo u medijima, gospođa se pojavila i rekla, kaže, to sam ja. Čudesno. Ja sam, kaže, bila model vajaru da napravi po meni, pošto se tada ispred škole je trebalo da se nađe čitačica, znači skulptura čitačica, i onda je gospođa Dubravka Bicen, odnosno tada Jovanović, kad je bila učenica, poslužila kao model. To je žena koja je živa, hvala Bogu. I puno je pozdravljam, još jednom je puno pozdravljam i ovako sada. Je li nepravda što samo 38 dama ima spomenik u Beogradu? Pa svakako je nepravda i svakako je velika nesrazmera. Znači od ovih 437 ima svega 38 spomenika ženama. Što znači da je u stvari manje žena, ima 33 žene jer neke imaju po 2 spomenika. Čudesne su sudbine onih koje spomenik imaju. Većina, čini mi se, koji dalje imaju spomenike u Beogradu su deo one istorije o kojoj nerado pričamo. Borci, borkinje, partizani. Da, to je u poslednje vreme nekako skrajnuto i kao da nemamo istoriju i prošlost. Ja sam uvek da se sva istorija i prošlost ravnomerno proučava i ne možemo se zaboraviti i stideti se bilo kojeg dela prošlosti. Prosto to se događalo. Znači, istražujemo istoriju, istražujemo prošlost,
bez ulaženja u bilo kakve vrednosne sudove. To nek sama istorija govori. Ono što jeste neka vrsta dopune podatku da spomenici postoje jesu biografski podaci onih kojima su posvećeni, ali i neke genijalnosti koje su za života izgovarali. Ja sam s tom idejom napravila ovu knjigu da osim osnovnih podataka o svakom spomeniku, što znači vajar i godina postavljanja ili izrade, tu su sve biografije ličnosti, da prosto saznamo zašto su te ličnosti dobile spomenike. A osim toga sam izabrala makar po jedan citat za svaku ličnost, da još bolje ta ličnost se čitaocu približi. Knjiga 1 je u mojim rukama, Beogradski spomenarnik. Na naslovnici je despot Stefan Lazarević. Vratite nas u taj 9. jun 1437. 1427. 27. Aha. Pa ova fotografija, baš moja fotografija takođe, spomenika koji se nalazi na Beogradskoj tvrđavi, i ovde na ramenu je mala ptica. I to je vezano u stvari za legendu o smrti despota Stefana i u knjizi sam ja to i navela, pa sad ko želi da pročita može da vidi da je po toj legendi jedna ptičica u trenutku kad je on umirao, pošto je on bio na konju u punom zamahu, išao je u lov i odjedan puta se zaneo i krenuo da pada. Pre toga je držao sokola svog i sletela mu je na rame ptičica. A ovdje je eto ptičica isto sletela baš kad sam ja fotografisala i tako je se našla na koricama knjige. Mnogi kažu da je vrabac simbol Beograda zbog te legende o tome koliko strela je probadalo telo jednog. To je simbol u stvari svih tih ratova, odnosno napada na Beograd i rušenja Beograda koje smo mi imali u istoriji, pa je to vrabac koga probijaju tolike strele. To je... Na Tašmajdanskom, odnosno u Tašmajdanskom parku nalazi se možda najpoznatiji svetski borac protiv vetrenjača. Smatrate li sebe nekom vrstom modernog Don Kihota, radoznalošću i pasijom kojom ovaj važan posao obavljate, koji su istina i neki pre vas, ali i zbog vas počeli da obavljaju? Hvala svima koji su i pre se bavili spomenicima. Evo ja sam nastavila tu stvar. Don Kihot, pa mi radimo zato što to volimo. Zato što volimo istoriju i meni je jako drago uvek bilo da idem i da istražujem i da sve to pronalazim. Ja sam sama učila se o mnogim stvarima i naučila i o tim ličnostima i o događajima više, proučavajući, tražeći podatke. To je stalno jedno novo istraživanje i ja mnogo volim da pronalazim nove podatke i nove stvari. 411 filmova je vaše autorstvo o Beogradu i ljudima i ličnostima koji film zaslužuju. Ja sam pripremajući knjigu, u stvari sedeći za računarom, shvatila da mogu i na drugi način sav taj materijal da prikažem i onda sam počela da montiram kratke filmove. Znači isto od ovog mog materijala, od arhivskog materijala, sedela, montirala, to je sve oni programi za montažu, sada je to dostupno ljudima i ono malo se nauči kako se to radi i onda se sedi, pa je to isto jedna vrlo izazovna i zanimljiva stvar da je to montiram, tako da sam uspela. Evo recimo film o kraljici Mariji Karađorđević. Ima koliko? 20.000 pregleda? Sad će skoro 20, znači 19 i nešto hiljada pregleda, bez ikakve reklame i bez ičega, samo sam ga ja postavila na YouTube i eto, ljudi to gledaju. Verovatno i zato što je možda to jedini zapravo film. Do sada nisam ni pronašla da je neko napravio film o kraljici Mariji. Skromnost ne traži reklamu, to je nekako deviza, a opet knjiga stiže do onih koji Beograd vole. Vratili ste tu skoro zaboravljenu kategoriju prenumeranata među nas. Hajde pre gradskih vesti samo da čujemo tu objašnjenje šta prenumeranti jesu, koja je vrsta garancije koju... Prenumeranti su ljudi koji su unapred dali jednu sumu novca i pomogli da ova knjiga lakše iziđe i njihova imena su u knjizi. Ja se uvek zahvaljujem i iznova svim ljudima. Ja sam jednostavno, znači, pošto je to sam izdat, odlučila tako da objavim ove knjige i onda su se ljudi javljali da mi pomognu i finansijski, jer sve je to lepo, ali treba i da iziđe na svetlo dana. Osim finansijski pomagali si sopstvenim znanjima, jer mnogi spomenici nisu izloženi nama, prolaznicima, po ulicama Beograda. Koliko njih je na sigurnom, među kakvim zidovima? To je, ne znam, tačan broj, ali znači
poenta je ovdje da sam ja ne samo sakupila ove spomenike koji su napolju, koji se svuda vide, nego sam zašla u sve ustanove. Od Patrijaršije Srpske pravoslavne crkve i Srpske akademije nauka, pa nadalje škole, bolnice i tako dalje. Svuda unutra sam ušla gdje ima mnogo, znači, tih spomenika, bista, drugih skulptura i tako dalje. Divne umetničke kuće u Beogradu. Da. I šta je ono što će nas iznenaditi? Koja, recimo, institucija ima najveći broj bista ili spomenika? Pa sad ne znam opet tačan broj, ali meni je najinteresantniji primer baš u zgradi Patrijaršije Srpske pravoslavne crkve. Nalazi se spomenik Pomirenja. To je jedinstven spomenik jer se na njemu zajedno nalaze dve biste, u stvari, Karađorđe i knez Miloš Obrenović. Taj spomenik je radio Đoka Jovanović 1904. godine. Njemu ga je naručio Marko Stojanović, koji je tada bio viceguverner Narodne banke i isto tako dosta značajan fotograf amater. On je ostavio mnoge fotografije Beograda, ali i fotografije znamenitih ličnosti onoga vremena, kao što su čak kralj Aleksandar Obrenović, kralj Milan, Vladan Đorđević i tako dalje. Taj Marko Stojanović je naručio u ime pomirenja između dve dinastije da se ispred njegove kuće, to je današnja likovna akademija na uglu Pariške i Knez Mihajlove ulice, tačno naspram kuće da mu se podigne taj spomenik Pomirenje, da će biti Karađorđe i Miloš. I Đoka Jovanović je to uradio tada. Međutim, recimo, to je stvar za koju imamo malo podataka. Šta je bilo umeđu vremenu se ne zna, ali sigurno je da se taj spomenik nalazio jedno vreme, baš se nalazio tu, znači to je preko puta današnje gradske biblioteke, tad je to bio hotel Srpska kruna. I to je stajalo nekoliko godina tamo, postoji fotografija. Gospodin Miloš Jurišić, koji je inače poznati kolekcionar fotografija, mi je ustupio tu fotografiju i lepo se vidi da je taj spomenik stajao, znači tamo. Negde početkom 30. godina on je odatle sklonjen i stavljen je, on je do dana današnjeg u Patrijaršiji Srpske pravoslavne crkve. I ja sam dobila blagoslov od njegove svetosti patrijarha Irineja da fotografišem i da stavim u knjigu taj spomenik. Da li se koliko spomenika je nestalo iz Beograda netragom? Pa recimo oko 70 i nešto ukupno spomenika je nestalo i najpoznatiji primer spomenika koji su nestali je spomenik Karađorđu. Prvi spomenik Karađorđu je bio u parku Kalemegdan, podignut 1913. godine. 1914. znamo izbija rat, Austro-Ugari i Nemci nas okupiraju i onda Austro-Ugari 1916. godine uklanjaju taj spomenik sa namerom da tamo stave spomenik Franji Josipu. I taj spomenik je, naravno, su uništili i ostao je slepi guslar. I nedavno, pre par godina, gospodin Milan Tlačinac, koji je bio na čelu Beogradske tvrđave tada, pronašao je slepoga guslara. Slepi guslar je bio sad skoro i na jednoj izložbi. To je element spomenika. Znači, na vrhu je bio Karađorđe, a ovdje su okolo bili drugi elementi, između ostalog i slepi guslar. To je jedan primer. Drugi primer tako uništenog, znači spomenika je posle 1945. godine, isto u parku Kalemegdan, bio je spomenik kneginji Zorki Karađorđević. I on je prosto uklonjen iz... Ali je isto gospodin Milan Tlačinac pronašao u jednom muzeju odlivak gipsani od tog spomenika, tako da bi on mogao da se ponovo odlije i da se vrati. Bilo je inicijativa da se vrate i jedan i drugi spomenik je bilo inicijativa da se vrate. Ne znam šta je umeđu vremenom se desilo, za sada još ništa. A najveći deo tih koji su nestali je u stvari ukraden. To ovi skupljači sekundarnih sirovina, bronza i tako dalje, oni jednostavno to ukradu i... Ali, nažalost, hoću da kažem, na sreću, ostali su neki u knjizi. Spomenik Isidori Sekulić, prvi spomenik Isidori Sekulić, ispred škole, bili su ukrali, a ja sam ga slikala još dok je bio tamo. Onda su sad umeđu vremenu stavili spomenik koji je od kamena, tako da to sad ono neće hteti da kradu, verovatno. Na ekranu upravo počinju najvažnije gradske vesti, a mi se vraćamo razgovoru za minut.